Tipra Mothani puila Foundation Day palaijakha Sabroom Division ni Thalik Twisa Community Hall nokholao. O pandao phaimanjak phaikha MDC, Deputy Tripura khobwi Tipra Mothani kubun adongrok. Phainai salo chini Tiprasarok Bubagrani chaitokmungni bisingtwino phiyokjakmung manai hwnwi sakha MDC Debojit Tripura. Yagulo 39 Monu Kendroni President Monindra Tripura tinini o puila Tipra Motha songchajakmani salo joto Tiprasarokno khabai khubai hambai yapharkha tei phainai salo teibo bodolno kwrak khainani bagwi choba ongkhornai hwnwi sakha. Paithago Sabroom Division Youth ni President kongchaphuru youth rokno thansa wngbaidi hwnwi kok kwcharkha. Chini Bubagrani imang, chini mwthang sithung. Chwngno phalwi chanairok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swraimung nangkha. Chini Bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa. Hambai, tini o chwng tini chini Foundation Day palilai tongo. Tinini salo 5 tarik February ni, tini no 1 bosor kao. Tini o chwng belai khe tongthogo, karon chini je party achaimani simi tini jora 1 bosor kamani, obono chwng palilai tongo. Lukurokno chwng sana muchungo, chini o party kwtal mano, chini dophani bagwi, chini lukurokni bagwi, chini je demand tongmani Greater Tipraland, o Greater Tipraland ni bagwi no tini o Foundation Day achaio. To ang sana muchungo, chini Greater Tipraland ni choba, chwng o chini party ni bisingtwi Tipra Motha, oboni bisingtwi chwng chini manthai ebong chini Greater Tipraland ni je dabi, obono chwng kuchugo tisanai. Tini no chwng kosom chao je joto din porjonto chini Greater Tipraland maya, toto din porjonto chwng fight khlainai ebong chwng Bubagrani loge tongnai, Bubagrani loge tongwi chini chobano chwng success khlainai hwnwi ang kha khlaio. Aboni bagwi chini sudu, tamni hinnai, chini party achaimani chwng 3 theke 4 mas ni bisingo chwng government achugo. Tabuk porjonto chwng government achugwi ADC o 1 bosor kaya phano chwng bibinno samung khlaikha. To chini loge borok tongo, kwbangma borok phainai, teibo phainai. Buini kubuni dopharok bo ang tinini je foundation achaimani salo ang borokno bo koboknai je norok bo phaidi, Bubagrani loge rwdi. Chini je demand, chini je Greater Tipraland ni demand, o Greater Tipraland ni demand no chwng je khlai phano success khlainai. Chini Bubagrani loge rwui chwng tabuk ADC hapang phaimani loge loge chwng Greater Tipraland ni je bill tongmani obono chwng pass khlaijak. Aboni pore tabuk chini next step tongo, aboni bagwi choba kotor khlainai, chini Bubagrani loge tongnai. Chwng thansa tei chini Bubagra bo bar bar sai tongo, norokni bisingo jodi thansa tongkhai chini Greater Tipraland no kebo kasugwi maya. O tini Foundation Day o bo ang jotto lukurokno sana muchungo. Tinini simi chwng jodi thansa, jodi jotto Tiprasa jodi thansa wngkha khe chini Greater Tipraland no kasuknai mote keboni khomota kwrwi. Obono tinini chini Foundation Day. O Foundation Day o ang chini lukurokno kha kaham, hambai tei jottono ang Bubagrani wngwi chobani chibai jottono yapharo tei jottono social media tongnai, tini o nai tongnai norok social media thumnairokno bo ani kha kaham tei Bubagrani wngwi norok jottono bo ang kha kaham yapharo, norok chini kokno, chini khorangno tisamani bagwi, aboni bagwi norok jottono hambai. Tini 5 February tini Foundation Day, tini Bubagrani twidulma bai tini party tini 1 bosor wngmani tini Foundation Day. O Foundation Day ro chwng sani naio joto chini jara 19 ta jati dopha tongnai rok, jara tini nogo tongnai, tabuk chini Greater Tipraland no naikhoi jara tongnai, chwng bai baha tabuk jara phaikya tongnai, chwng nongno kobongnai phaidi, chwng baha khlaiwi tinini salni sini chwng kosom chalaiwi chini Greater Tipraland manani bai chwng joto yapri selainai. Ebong thansa khlaiwi chini ani 19 ta jati dophano chwng borokni hoite, satok pitongni hoite chwng poritran manani bai chwng chini Bubagrani ideology bai chwng tinini sini phainai dino bo chwng chini Greater Tipraland no manani bai fight khlainai. Ebong jara no achwi tongnai chwng borokno koinai phaidi baha khlaiwi chini bobisot no wansoi, chini bwsa bwtwi no wansoi, chini generation no wansoi chwng chini Bubagrani ideology bai no chwng yapri baha ma silainai. Tinini sini chwng chini Greater Tipraland manjasak, chwng chobao ma tongnai, ebong si chobao chwng chini Bubagrano chwng joto pharan ma rwnai, chini pharan bai, chini chubachu bai, Bubagra chwngno Tripura rajyo de jekhlai pha chini Tiprasano uddar khlainai bai chwng Greater Tipraland mannai hinwi asa khlaio. Chwng besi din kwrwi, omo Bubagra sao, chwngno 2023 jora naisingdi, chwng 2023 jora chwng Bubagra bai baha tongwi, chwng Bubagrano pharan rwwi, chwng chini 19 ta jati dophano chwng satok pitok khlaijakmani hoite chwng obosoi poritran mannai, ebong jara no tongnai, chwng nongno koinai, jara social media nui tongnai, ma pha takhuk bukhuk ani soman ebong ani babani soman chwrairokno chwng koinai phaidi, baha khlai laiwi, chwng baha khlai thansa khlai romlaiwi chini Greater Tipraland no twnai, ebong chwng ekdin na ekdin chwng mukto mannai, si mukto ekmatro chini Bubagrano ma rwnai, si Bubagrani hoiteno chwng mannai, ebong chwng no asukya karwi tinini sini chwng chini Greater Tipraland ni bai nahalai chwng thwi rwlainai, nahalai chwng choba ma tonglainai, aithani baino jara tongnai chwng borokno komunai phaidi, chwng baha khlai lai samung tangnai, hambai. আজকের এই ফাউন্ডেশন ডেতে আপনি মানে কি মেসেজ দিতে চান? Kusugo Laokhibar, chuye ngogni 5 February 2022, ramagni ngo Tipra Motha Foundation Day agni ngo palan tiare. Chuye i tono riga bo 2021 ma gni rama ngo Tipra Motha found froli re. Chuge yacha to ke ngo gni i tono frore ke ngo gni ichima Foundation Day palan tiare Kolachara Thailik Twisa Hall ma. Chuge ngo Maharaja, ngo ma Maharaja Bubagra ideology go thabo ngo luko lagate. Chuge ngo ma main to cha pha Greater Tipraland. Chuge ngo Greater Tipraland kre ju khyang phro ngo acha tiang ngo hile khyang cha pha tiang ngo labo. Chuge khyang phro ngo Greater Tipraland ate tiang ngo. Chuge abung sugo gini Foundation Day rama sugo ngo Tipra Motha kormi roko, ngo luroko, abung sugo 19 ti ngo dopha go, abung sugo kichu tamo Laokhibo, jaga de sumba.